Héitir ekkán becá-becí ferecanir hóbor, ze ferecanir hóbor niki hodún manúicoré dhaháitor bazá diyoré hotá hoiyé hoiyóre inkar goijjé. Riport goróya óilde Muhámmad Salam, niyussán búa hoiyóre hoiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Agost 2025, aññí óilam de Muhámmad Rofik, añáre Rofik hoói dhaki faribó. Aziya onorár muúntu uggúa hóbor guár cenelor nam loiyóre házir óiyi, zibár nam niki Meyu Telibícon Niyus. Ibáye ekkán aziya 14 taríkor hóbor, ziín niki noóide mamala ókkol hoóiyoré inkar goijjé, zarár nam ókkol dóijje manúic íine. Aró fúañti óinna óinna manúic yó gobá dedde asé. Hoóde zendilla niki añára zani de honó dóronor maiddóir nógoré, beezzeti nógoré. Ar zibár nam niki Muhámmad Salam hoiyóre bái ainné, íba yó endilla bocábaci goríyoré kessú murubbi ókkolé loizaiyóre aró barái diyé goi hoiyóre zanaiyé. Aziya onorár muúntu aññí ekkán hotá hoibólla saáidde, ze hotá niki añárár elakar Mondhúr uttore ziyán Tumburu hoó, Tumburu elakar mazé zedún báiyain ókkol, murubbi ókkol accílam añára, honótte honó fozzát añárár elakar mazé nuaccíl. Aziya Bangladecór muhájer kempór mazé aáiyoré añárár nam hóraf gorí félaidde, yián añárár becá-becí bul hoiyóre añárár murubbi ókkolé hoór. Aziya ekkán bouwór mamala loiyóre bonaboni noódde yíanolla bóliyoré añárár sócel midhiyar mazé fura wálor manúicoré fúnaibollá bóliyoré hon dorhar foijjé. Añára beggún yunáithir sáate accílam de héndilla hodún manúic. Aziya noóile bou zamai bonaboni noór, héndilla ekkán mamalat bonáiye maiyafuaré loizaiyóre detthígol cúna loi 45,000 thiañ loiyóre héndilla nizor bouwá yó noder hoiyóre zibár nam niki Robi Alom hoi asé, ibáye loigiyói hoiyóre zanaiyé. Éçe baáttu enzam der hoóiyoré aziya añáre 4 mácor mazé, 2025ór 4 mácor 24 taríkor mazé loizaiyóre aró héndilla bisar cálic goríbolla boiccíl de éilla uggúa hotá hoiyé. Ar ziín niki gufon báfe hodin hotá asé, aññí nohoóir, kiyólla zibáye niyús goijjé íbayé hoilé yó aññí e niyússán cufáiyoré raikkí. Onorár muúntu zaiyóre becá-becí hotá ókkol neelibóu, zodi kéndilla búa noóide niyús ókkol neela dóile. Hás goríyoré ibáye zedún niki froman der, édun froman daháito sailé ódode añárár Nemre toómor manúicor bonnam óibo de yiánolla bóli aññí édun hotá nohoitó sair. Hás gorí añár bái zibár nam loiyó one hodún murubbi-cúrubbi ókkol, farar manúic, elakar honódin uçé zate hon noháibou, nóhá, héndilla manúicor dúa bazáiyo. Tóile yián cúndor nóoiyo. Tóile añára zeto ducmon óiyum ói, zeto hóraf óiyum ói, añára e hammán nogorón sa. Aró ekkán mamala ziyán niki TV Tower hoiyóre zaga asé, yiánor mazé ekkán fozzát soledde, egena guccí ódode. Éndilla mamala loiyóre becá-becí Tumburu elakar manúic ókkol córmindar mazé asé. Tóile onorá Allar wassé ziín niki jútha hotá ókkol hoóiyoré nizor elakar hodún manúicor bonnam goijjó, éçe aró zaiyóre onor niyús gorónor daara ekkán aññí onoré yián hoitó sair, ziyán niki guccá-guccír mamalar mazé one Kemp 18 mazé hodún dhaháñt asé hoiyóre ze niyússán goijjó, murubbi-cúrubbi ókkolé zaga bozagattú onoré keén hoibóu fán lager, keén hoór one zanoné. Sile súk maille féñza óile bazé. Aziya dhaháñt hoóiyoré Bangladecór muhájer kempór mazé dhaháñt nam loiyó de one. Dhaháñtor nammán bicí hóraf nam. Ótolla bóliyoré one e hotágan nohoónnan usit. Ar one zodi ké faro dóile héndilla hotá nohoibá. Ar ziín niki nam loiyó, E hotágan one taákid goríyoré zikká zeilla gorá foré éilla gorí faribóu, kintu one ze nammár loiyó fura kemp 80 hoóde yíanor mazé reni reni gorí sali saliyoré zodi ke cápa mare dé óile noó yían zammánor mazé añára beggúnor gaar mazé foribóu de yían murubbi ókkolé hoór. Tóile añáttu zeilla gorí hotá hoówa foittóu aññí nohói, aññí ekkán onoré yián buzáibollá saiyúm. Ziyán néki añár bái zibáye néki ekkán onoré hotá hoiyé bóli hoór, e hotá yián ítara beggún ekkuwódot asé dé manúic. Zeikká murubbi ókkol asé, boóut kempór mazé ehón murubbi ókkol asé dé éçe ítara bisár cálic gorédde asé. Tóile eçé cúndor gorí boóiyoré añára zodi híyan goittám, bicí beétor óitou. One ziyán néki óthat goríyoré guccár name hoiyé dé manúic íbar hotá loiyóre zeilla hoiyé éilla hoónnan cúndor nóoiyo. Tóile kiyólla yían hoilé ehón Bangladecór muhájer kempór mazé asé dé Ruháingga rifuzi kempót Ukiya Balukáli kemp ziyán asé, yiánor mazé keñçataror baáire zaiyóre, bítore zaiyóre, héndilla cónno obóido karkána ókkol kúille hoóiyoré hodún enzam diyé dé, yián loiyóddo manúic bicí ferecanit asé, noóiya enzam diyánolla. Aró héndilla duan dán ókkol, dabai ocútor duanor baabutiyó boóut dhíkka dhíkka hoóiyoré mani héndilla hóirani gorédde asé. Tar one zodi ke uggúa Ruháingga bái ói baáde onottú buzón accíl, hás gorí onoré rikuwás gorá zar e hotágan one nohoibólla bóliyoré. Kiyólla yían hoilé hodún manúicoré nam diyó dé háñsa, íinottú ar hodún, íinottú ar hodún, enén goitté goitté añára Ruháingga kempór mazé dhahañit asé hoóiyoré ekkán añára bou zamair fémilir dormiyanor mazé hodún goitté dé mamalaré one ki nam ki nam hodún hoiyó, Usman hoiyó, Nurul Hók hoiyó, baade Ansarulla én hoiyó, yar baade Sódu hoiyó, yar baade aró zaiyóre Siras én hoiyó, héndilla ziín néki nam loiyó, iín dhahañit né ki ar iín onor egena guccí dé yían onor ziín néki elakar manúic asé beggúne ódode, zibá Siras hoór íba onor taalto bái, héndilla héndilla. Tói one ziín nam loiyó, nam íin loi onor dara. Ódode zar théng tar goddonat, éilla séf cille foot forer hoóde héndilla ekkán bosón asé, one ziyán hotá hoiyó, hotá yían onor gaat foribóu gái. Onor murubbi cúrubbi ókkolé onoré ehóno boóut buzádde táibou, buzáiyedde táibou, one ziyán néki niyús goróiya bái zibáre hoiyó, íbaré hoóiyoré. Ar héndilla yiánoré noóide é hotágan hoóiyoré one sábut goríba bóli. Ziyán néki niyusór mazé APBn fulíce uddár goijjé hoiyé, APBn fulíce zedin néki uddár goijjé édin hámaka yían Facebookor mazé, Twitteror mazé, niyusór mazé zanaitou. Hás goríyoré yíanollá yó ar ekkán hótara asé. Tói ar ditiyo nombóror mazé ziín néki siyasi sár asé, ar kemp fulíc ofis asé, héndilla hédmazi ókkol asé, ar zimmadar ókkol boóut dhoilla bodhoilla kiyór, ziín néki taná sarar loiyóre siyasi loiyóre ham gorédde asé. Iín beggún zimmadar ókkol belas asé. Yíanor mazé éilla bisar cálic goríyoré gorónnan bicí beétor óitou, beétor óibou. Ar ziín néki itará dhakiyóre eçé hodún manúic loiyóre goijjé, yiáno gom nóoiyo, yían goijjé dé ótolla bóli ettór ekkán enzam diya foreddiya. Tói aziya ziín néki bídiyo onorá niyús fúinno dé báiyain ókkol asó, fótti ekzone ziníccán zanibá bóli acá gorír, kiyólla yían hoilé Bangladecór báiyain dé aró sirasiri goré noóide mamala ekkán itarár hoziyar dara ekkán eilla ekkán ziníc mamala ziyán óiye yían ói bóli thaaribóu. Becá-becí añárár Nemre Toum hoóde Mondhúr uttore ar fura Arkanor mazé añára Ruháingga ókkolór hondilla nam, aziya e nam yiánoré eçé añára eilla gorí hoóniya felilé ezzon loi ezzon barábarir mazé bicí nacúndor noóibo né. Hás goríyoré murubbi ókkolé onoráre zeilla gaáid gorér héndilla gorí soli zaiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.